düşüyoruz abi. Hazır mısınız arabeske? Amına koyacağız buranın. Listeyi baştan yapacağız. Ben şöyle bir hava alıyorum. Yani ben daha büyük yerlerde olmalıydım. Daha başka yerlerde olmalıydım. Daha falan. Yani 20 senedir şu kifayetsizlikle kimlerin program sunduğunu düşününce insan düşünüyor tabii haliyle. Lafın meclisten dışarı değil mi? Yok. Abi şu arkaya müziği koymasaydınız köşke de insan gibi şarkıyı dinleseydik be güzel kardeşim. He? Afer. Aga sesini Google'a tuttum ben de buldum. Harbi mi? Allah Allah bizde yapmadı onu ya. Instagram'da takipçin 150 kişi. Bunlarınsa sadece 8'i dişi. Eklemişsin beni kabul etmiyorum. Son kapaklar için sayfama bekliyorum. Giderken Ezgi birden bir şey etkilemişti. Ya yapmayın şunu. Ben 80'lerin insanı değilim. Ezgi yapma şunu ne olur hanımefendi ol azıcık ya. Bütün hanımların rüyası. Ev kızı diye aldık ne çıktı. Ben Ezgi Mola'yı çok seviyorum ya. Mükemmel bir kadın değil mi chat? Bence de ya. Gerçekten öyle ya. Amel book has been closed diyeni ciddiye al. Ay. Bir şey banlayın. Arkadaşım sen Beni kal. şaşırdınız. Senin için diyorlar ki yani böyle her Bu çok iyiydi ya. ünlüyü kanalına alır diyorlar. Yani alamayacağın adam yok diyorlar. Beni niye mesela alamadın kanalına? Gücüm Bu arada aldı. mü yetmedi? Yok. Buradan annem babama çok selam söylüyorum. İkisini de çok İsmi ne? öpüyorum. Anne babanın adı ne? Metin Selvet. Metin Selvet. Selvet. Evet. Annenin adı ne? Selvet. Allah Allah! Allah Allah ya! Bunu ciddi yapmış olabilir mi? Allah Allah! Arkadaşlar bu gecenin geliri Eser'in beyin ameliyatında. Bunlara güleceğim hiç aklımın ucundan geçmezdi ama çok iyiydi. Nesin sen? Bilmiyorum bakkalım mı var? Bakkalın oğlu muyum? Hayır değilsin. Sen bir hayvanla çalışıyorsun. Biliyorum. Çok iyiydi. İlknur sen biraz ağzını yayarak konuşur musun? Evet buyurun. Sen kaç gidiyorsun? Ben askerlik vatani görevimi yapıyorum yani. Şu sıra askerdeyim. Normal hayatında peki? Sen Çorlu musun? Çok heyecanlıyım ama şu an çaktırmamaya çalışıyorum. Yani alt tarafım tutmuyor şu an. Böyle Ay canım benim. sağ Olsun ama bize içki lazım zaten. Hoş geldin. Senin baban bunun asker arkadaşı. Seni ona göndermiş tamam mı? Tamam. Gel sor sen misin? İsmiyle sor. Sen misin? İsmiyle soruyorum sana. Sen Fırat'ın olursun değil mi? Bir numaralı kankim favori oldu. Can Cox birinci ayın kutlu olsun. Bre. Bunu anlamadım. Manyak mısın? Evet, De ki evet. topraklama yok desen parmağını içine sok. Ayakkabının içinden desen ona topraklama yaptır. Bunu içine parmağını Yönetmenin falan adı Fırat sokmam. yani. He? Yönetmenin adı Fırat'tı yani. Ona He. göre Fırat'ın oğlu musun diye. Karıştırdık. Arkadaşım o zaman dilini değdir. Dilden daha iyi geçer. Tabii. Kenarına değdir. Ben onu montajda içine koyarım. O dili kim bilir nereye koyarsınız montajda? Sen hala bekarsın. Sen de hala bekar. Sen benden büyüksün. Ailenin büyüğü daha erken evlenmez mi mesela? Mesela Beyaz Ama benden benden ümit kesildi. Beyaz benden 1-2 yaş büyük. Ben abimi bekliyorum. Ondan sonra o evlendikten sonra ben de evleneceğim Ya inşallah. bana bu ayakları yapmayın. Hayır kardeşim. Ben işte tamam ben de bekarım ama işte telefon başında harcamadım yıllarımı. Hayda. Zbap. Arda Eres. Abi